Pada saat malam hari, wanita ini sedang tidur bersama anaknya. Tiba-tiba anjing peliharaannya datang dan ingin membangunkan wanita ini. Sampai akhirnya wanita ini pun bangun dan dia pun kesel banget dong kepada anjingnya. Walaupun anjing itu udah diusir, dia pun tetap menggonggong dan berusaha ingin memberitahu sesuatu. Dan ternyata anak dari ibu ini pun sakit dong dan suhunya tinggi banget. Anjing ini minta agar wanita ini mengeceknya dan memberinya obat. Sampai akhirnya anak itu pun sembuh dan diberikan obat oleh ibunya. Siapa nih yang punya hewan kesayangan bisa bantu like dan subscribe ya.